Ҫӗршыври тивӗҫлӗ канӑва кӑларассипе ҫыхӑннӑ улшӑнусемпе килӗшӳллӗн 2019 ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ ӑнлав кӗртӗҫ – пенси умӗнхи ӳсӗм. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен шутлӑ ҫулсем юлсан ӗҫ тупма уйрӑмах йывӑррине шута илсе халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ятарлӑ психологи тренингӗсем ирттерет. Тренинга килнисем роль вӑййисем выляса шалти чӑрмавсене ҫӗнтерме хӑнӑхаҫҫӗ. Тренерпа пӗрле кашнин уйрӑмлӑхне шута илсе палӑртаҫҫӗ. Уҫӑлнӑ майсем ятлӑ тренинг тивӗҫлӗ канӑва тухма нумай та юлманнисемшӗн питӗ усӑллӑ иккен. Ҫулланнӑҫемӗн вӗренме, ҫӗнӗ пӗлӗве ӑша илсе асра хӑварма кӑткӑсланса пырать. Тренинг вӑхӑтӗнче пурнӑҫри тӗрлӗ лару-тӑрӑва пӗрле сӳтсе явни ҫак йывӑрлӑха ансатлатма пулӑшать, тет «Аспект» вӗрентӳпе меслетлӗх центрӗн психологӗ Нина Григорьева. Калаҫнӑ май кашнин вӑйлӑ енне тупса палӑртаҫҫӗ, ҫынсене хӑйсен пултарулӑхне шанма, ӗҫпе тивӗҫтерекенпе мӗнле тӗрӗс калаҫмаллин, ӑнӑҫлӑ резюме епле хатӗрлемеллин вӑрттӑнлӑхӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ граждансем психологи пулӑшӑвне тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ, тивӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пенси ҫулне ҫывхарса пыракан 45 ҫын ҫак пулӑшӑва халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта илме пултарчӗҫ. Ҫак тӗллевпе центр ӗҫченӗсем тренингсем, ӗҫ вӑййисем ирттереҫҫӗ. Профконсультант ӗҫсӗр юлнӑ кашни ҫынна хӑйне юрӑхлӑ тренинга тупма пулӑшать. Пенсие тухас умӗнхи ӳсӗмрисене ытларах хӑйсен вӑйне ыранхи куна шанманни кансӗрлет. Ӗҫсӗр, тупӑшсӑр юлма пултарасси сехӗрлентерет-мӗн. Татьяна Александрова, сӑмахран, чӑлхапа трикотаж фабрикинче 35 ҫул тӑрӑшнӑ. Предприяти хупӑннӑранпа урӑх ӗҫ тупаймасран хӑраса пурӑнни ӑна ҫак тренинга илсе ҫитернӗ. Ун пеккисемшӗн психологпа тӗл пулса чуна уҫса калаҫма май ҫаврӑнса тухни хӑех ҫӑмӑллӑх. Татьяна Ивановна та кунта ӗҫ тупас шанӑҫ, хӑпартлануллӑ кӑмӑл тупнӑ. Тренингсене пӗрремӗш хут килтӗм. Хамӑр ирӗкпе ванять турӑмӑр. Ман ҫакӑнта килмелле пулчӗ. Пьесӑна килсе тӑмалла пулчӗ, потому что стаж кирлӗ пире. Стаж пулмасассӑн пенси илме кирлӗ, пенси илмелле. Тренинга хыҫҫӑн Ӗҫ тупас килет, мӗн настроенисем хӑпараҫҫӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта кун йышши тӗлпулусем эрнесерен иртеҫҫӗ. Пенсие тухма пилӗк ҫул юлнисем валли кӑна та мар. Кунта шута илнӗ кашни ҫын психологпа калаҫса хӑйӗншӗн усӑллӑ пулма кирлӗ тренинга ҫӳреме пултарать. Аслӑ ӳсӗмрисен ӗҫре пухнӑ опычӗпе профессири пӗлӗвӗн сая каймалла марах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.